Moien a wëllkomm bei engem neien Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst spille mer jo am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon déi éischt Generatioun mat iech duerch. An wëllkomm bei Folg Nummer 12. Wéi der et wësst, si mer jo lescht Kéiers just hei hänke bliwwen, respektiv do war et jo fäerdeg, wéi mär dem Knogga seng Mamm, nee pardon, dem Tragosso seng Mamm erléist hunn. An jo, dat heescht mär maachen elo hei Team Rocket fäerdeg, respektiv mär zéien se zur Rechenschaft, sou dat wat se dem Tragosso senger Mamm ugedoen hunn. Voilà, mir hunn elo grad de leschte besiegt. Da kënne mer och direkt bei den Här Fuji goen. Mir hunn u sech gerettet elo hei grad. Ah, okay. Ja. Okay, da gi mer elo mol eng Kéier bei him dann mol eng Kéier an d'Clubhaus. Voilà, do krute mer eis Pokeflütt. Domadder wäerte mer elo eppes déck Cooles man. Ok, majo. Jo. Team Rocket hu mer dann elo zur Rechenschaft gezunn. D'Pokeflëtt hu mer dann, géif ech soen, gëtt elo just nach eng Kéier, hu mer se an der Täsch. Yes. Komm mir spillen se mol eng Kéier of. Ok, nee dann looss eis dann dohinner goen, wou mer se gebrauchen. Maache mer e bësse méi séier, huele mer einfach mol eng Kéier de Vëlo dozou. Hei ass en. A voilà, da fetze mer elo mol eng Kéier erëm séier a Richtung Prismania City. Gi mer hei. Ok, ups. Ja, war elo net geduet fir hei erop ze kommen. Hätt ech u sech missten nach riidaus goen. Da maache mer einfach mol eng Kéier hei de Kampf géint d'Göre. Da gi mer erëm erof, gi mer hei erop an da gi mer duerch den Tunnel. A maache mer emol eng Kéier soss mam Vëlo. Da huele mer hei einfach de Vëlo an zack, da gi mer hei e bësse méi séier duerch den Tunnel. Voilà. Mol einfach gemütlech am Pokémon Center. Leeë mer elo mol eng Kéier den WM5. Ja dach komm mir leeë mer se awer of. Duerno leeë mer, wat kënne mer nach an d'Box erasetzen? Dat dat brauche mer net méi. Nee de Rescht hale mer alles bei eis. Ok majo nach eng Kéier heelen. Voilà, si sinn elo topfit. Da kënne mer elo da weidergoen. Obwuel, looss mech mol eng Kéier kucken. Ah, nëmmen nach ee Superball. Ok, ma da misste mer och esou akafe goen. Gutt, dass hei direkt en Akafszentrum ass. Ähm. Hm. Okay, bei wat fir enger Etage? Ech mengen, dat ass déi Etage driwwer. Froe mer hei einfach mol eng Kéier no. Äh, nee, dann gi mer eng Etage méi héich. Et ass hei scho méi. Ok, nee, och falsch Etage, dann eng Etage nach méi héich. Da misst et jo u sech dann ee vun deenen zwee do sinn. Ok, nee, dann niewendrun. Och net, ok. Jo, wou ginn et normal? Nee. Ok. Dann hu mer hei iergendeppes verpasst. Keng Ahnung méi elo wou. Nee, hei mat hinnen hate mer scho rieds. Hei ass keen anere Comptoir. Wou hate mer déi Superbäll hei scho méi fonnt? Nee, déi zwee hate mer schonn, oder? Jo, nee, dat ass et net. Dat ass, nee. Musse mer wierklech elo bis ganz erof an den Agang fir. Ah, komm, dann. Ok, also éischt Etage. Na komm. Einfach mol erop an dann gi mer. Ok. Kafe mer eis e puer Stéck, déi wäerte mer nämlech elo e bësse gebrauche kënnen. Wat kéinte mer nach hei mathuelen? E Paraheiler, dat ass ab und zu nëtzlech. Dowéinst wär net schlecht een dobäi ze hunn. An da kënne mer jo weidergoen. Dat war elo am Akafszentrum, dat war richteg verwirrend. Wéi gesot, wann een net d'Gewunnecht huet, da verwiesselt een d'Etagen. Ass wierklech besser et kuckt een am Agang dee Schëld. Voilà, da gi mer elo emol eis nach eng WM sichen. Maache mer hei mam Knofensertche Schneider. Okay. An da gi mer hei an deen Haischen. Wou ass dat Framënsch hei? Ah, esou geheim war et och erëm net. Voilà, elo krute mer hei vun hir Fléien. Ok, da kënne mer jo erëm goen. Erëm Zerschneider. Voilà, an da si mer elo hei beim Relaxo. Hei misst et normalerweis mat der Flütt klappen. Lauschtere mer mol eng Kéier dee wonnerbare Klang. Voilà. Domadder hu mer eben elo dat aktivéiert. Kënne mer géint de Relaxo kämpfen an e fänken. Probéiere mer dat direkt a. Oh. Äh, wat zitt den? Okay, geet. Ech hat elo geduet, et géif méi ofzéien. Mee dann kënne mer jo, okay. Ah ma ja, voilà. Bei Erholung, de schléift ee jo. Da kënne mer, wat zitt dat do? Okay, och ganz wéineg. Naja, probéiere mer dann seng Liewenspunkten esou wäit erofzekréien, dass, oh, top, Volltreffer, ah, mies, opgewäscht. Nach eng Kéier Tackle. Probéier elo mol eng Kéier mat engem Superball, mat e bësse Chance bleift en dran. Nee, okay. Nach eng Attack oder? Nee, komm, direkt einfach nach eng Kéier Ball drop. Mega, do hu mer en, top. Top top. Do hu mer eise Relaxo dann mol gefaangen. Wat seet eis dann de Pokédex iwwert den? Okay. Okay, naja. Ne. Voilà. Ech géif soen, da gi mer en einfach elo mol äh, ja, wat hu mer nach? Okay, Vëlo an da gi mer eis en direkt sichen. Dann setze mer en an d'Ekipp. Ech weess elo just net, wee mer nach sollen erausgeheien. Erëm hei bei de Computer. An dann zack, Builds PC. An dann een, ja komm, mir setzen d'Flamara einfach eraus. Mä jo. Vulnona, do jo hu mer einfach de Relaxo da bei eis an dann gi mer eis nach heelen, well mir hate jo soss elo de Kampf géint Relaxo. Ok, voilà. Ähm, ja, lo wou mer de Relaxo u sech hunn, ähm, kéint mer u sech weidergoen. An zwar elo kënnt eppes déck Cooles, an zwar de Vëloswee. Dat ass, wéi gesot, hei loosst Iech iwwerraschen. En huet nämlech e coole Feature. A wat gi mer eis soss erop nach? Vläit ass hei ee vun de Professor, nee? Dat soen eis dann. Ok, kucke mer hei nach eng Kéier duerch d'Fernrohr. Ok. Da gi mer weider, an zwar hei um Vëloswee. Dir musst iech esou virstellen, dass mär hei op engem Bierg sinn an de Vëloswee ass u sech op enger Schräg. Maache mer hei just nach ee vun deene Bikeren, wëll ech iech weisen, wéi e Biker hei ausgesäit. Dat si Géigneren, déi mer eréischt elo hei kennegeléiert hunn. Elo hei de Kampf maache mer awer séier. Dovunner treffe mer der zwee Stéck, an zwar Biker an Glatzkäpp. Da kënne mer elo nach eng Kéier de Biker ukucken. Ah nee, wat? Deen dote Slimer. 4 Slimer an der Ekipp. Ah voilà. Ah, Biker. Wéi gesot, an där sinn der puer Stéck hei. An hei um Wee, wat steet et eventuell hei drop? Nee, et steet just Route drop. Wéi gesot, op jiddefalls hei am Wee kënnt der net einfach, der musst net mol drécke fir de Wee, dat geet automatesch, gesitt der. Ech loosse, ech drécke guer näischt, ech loossen einfach de Knäppche fir erop erëm lass an de Männche geet vun eleng erëm erof, vue que dass mer an engem Biergop sinn. An jo, voilà, si simuléieren domadder u sech dee Gefälle, dee mer hätten, wa mer géife Vëlo fueren. Gi mer hei soss nach op d'Wiss kucken, wat mer hei kréien. Wat hu mer hei? Ok, soss de Rattigal. Probéiere mer deen och ze fänken. Ok, nee. Probéieren nach eng Kéier. Ah, mir kënne leider net ugräifen, well soss, voilà. Nee, och erëm net. Ah, wat hu mer nach? E Ball? Komm, nach een. Komm, bleif dran. Nee? Okay, majo, schued. Dann, voilà. Wat hu mer hei elo fir een? Ass et e Glatzkapp oder e Biker? Ah voilà, hei ass e Glatzkapp. Ok, e benotzt dann Mascholoen. Da kéint et eventuell gutt méiglech sinn, dass de nächste Géigner e Slimer oder e Maschok ass. Ah voilà, Maschok. Dat huele mer hei. Schlof. An da wiessele mer op Relaxo. Setze mer emol eng Kopfnuss. Ja, dat ass awer net schlecht, den zitt him awer gutt of. Okay, voilà. Wéi gesot, hei muss een guer näischt drécken. Wéinst dem Vëloswee, wéinst der Schräg geet alles einfach erof. Wéi gesot, an ënnerwee kann een dann einfach hei e puer Bikere maachen. Et kann een se och evitéieren. Mär huelen einfach esou eng Streck an da fuere mer déi gemittlech erof, respektiv drécke mer guer näischt, loosse mer eis einfach erofrullen. Hei misste mer wat villäit ass hei eppes wou mer hei jo dat ass net ëmmer evident. Ah voilà. Wat steet hei? Okay. An da gi mer weider erof. Da gi mer hei an der Mëtt erof. Ah voilà. Cool. Wat steet hei dann elo? Ja, de Vëloswee ass elo hei fäerdeg. Voilà, u sech direkt no der Hürd do ass et de Vëloswee eriwwer. An hei kënne mer dann erëm ganz normal fueren. An da si mer u sech och direkt, jo. Jo, dat stëmmt. Mir kënnen hei de Vëlo och guer net ofleeën. Gutt, ech probéieren et elo einfach mol. Da gesitt der. Wat seet den eis? Ok, hei sinn nach Trapen. Gi mer hei et mol kucken, ob do ee vun dem Professer seng Assistente sinn. Nee, mee wat seet hien eis? Nee, leider hu mer kee Lamos. Kucke mer mol eng Kéier duerch d'Fernrohr. Ok. Voilà, dann si mer u sech elo a Fuchsiana City. Nee, wat, loosse mer déi mol eng Kéier sinn. Komm mir ginn einfach mol an d'Duerf. Voilà, do krute mer och déi wonnerschéin Faarf dovunner, wéi et no, no der Stad heescht, Fuchsiania City. An hei ass och direkt fir d'Safari-Zone, Fuchsiania City. Die Stadt der rosa-roten Träume. Voilà. Wéi gesot, dat ass och déi Faarf, déi mer hunn. Dat wat cool hei an där City ass, ass dass mer hei och e ganz berühmtene Plaz hunn, an zwar d'Safari-Zone. Déi wäerte mer elo deemnächst besichen. Mir kucke soss hei ronderëm. Onverständlech, soe mer einfach mol eng Kéier jo. Okay. Ah, da kucke mer mol eng Kéier. Vläit fanne mer hei nach eraus, wisou e sou onverständlech schwätzt. Hei gesäit aus wéi. Okay, majo, dat ass ee vun deenen Anglergebridder. Da kréie mer elo eng nei Aangel. Voilà, krute mer elo hei eis Profi-Aangel, kënne mer déi jo eventuell herno an der Safari-Zone jo benotzen. Dat ass hei hannert dem Haus, ok, just e klengen Teich fir héchstwahrscheinlech d'Aangel ze probéieren, vue que dass mer se jo hei kruten. Jo, dann gi mer hei mol erop. Ech géif soen, da kucke mer eis hei mol eng Kéier e bëssen am Zoo ronderëm. Genau. Kucke mer eis da mol eng Kéier an. Maache mer dann hei mol den Zerschneider. An dann hei hu mer schonn direkt de Lapras. Voilà, esou gesäit dann den Lapras aus. Ah, hei ass en dann. Wat seet den? Okay. Wéi gesot, esou hei ass de Lapras da virun eis. Wéi gesot, si hunn dat eben wéi an engem Zoo gemaach. Wat hu mer hei da leien? Eng Muschel, Ammonit, okay. Mä wann ech net ieren, dann hu mer de selwechte Fossil geholl. Ok, gesäit jo richteg chic aus. An hei? Hallo? Kucke mer mol eng Kéier. Ah, Kangama. Ja, deen hat mer virdrunner, respektiv virun eng oder zwou Folgen hat mer dat jo, dat ass de Giovanni säi Pokémon jo gewiescht. Äh, nee, da wat ass hei nach? Nee, hei ass kee Gehege méi. Dann normalerweis nach hei niewendrun. Ja, voilà, do hu mer hei nach den Tour, da musse mer net de Zerschneider extra asetzen. Wat hu mer dann hei fir Pokémon? Oh, de Chanera. Genau, dat ass wierklech e Pokémon ze fänke mat vill Gléck. Ok. An hei, ah dat ka bal soss de Volteball oder Elektroball sinn. Ah voilà, Volteball. Wéi gesot, dovun hu mer jo och een, dat ass wierklech witzeg. Gesäit wierklech aus wéi e Pokéball. Oder well eben hei am Spill ass et éischter méi esou wéi en Objekt, deen do da géif leien. Ok, naja géif ech soen, da kéinte mer eis sou lues ënnerwee d'Safari-Zone eramaachen. Da kéinte mer eis och esou ee vun deene coole Pokémon hei fänken. Hei ass nämlech dat Gebai an ah. Ok, majo, schued, mee wéi et schéngt si mer schonn um Schluss vun däer Episode gewiescht. Ech hoffen et huet iech gefall, falls jo natierlech loosst e Like. Vergiesst eis net ze abonéieren fir keng Folg ze verpassen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!